Diyos, maray na aga po sa indugabos mga tugang ko kay Kristo, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rog na sa laog kan Santa Misa. Mantinirun tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog po kita asin po nan po niya to ang novena para kay San Judas Tadeo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy Apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O Blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen.
O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi para sa katuninongan sa kinaban. Maheherakon asin maugayon na ama, dai ka masasabotan nin si isay man na nagsasabuag nin iriwal, dai pwedeng mag-ako sa imo ang si isay man na namumuot sa byulensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, byulensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad, asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog, nabutasana ang sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas ng kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabangnalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo. Namakua ang ranga asin kusog kan mga naghihinguwa para sa katuninongan. Sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man na ang lambang saro sato, magpuon ang gad asin dayupot na maglakaw sa dalan nin tunay na hostisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos hinahagad mi sa ngaran ni Hesukristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyones. Pasasalamat for new career ni Sherry Ann Ante. For studies ni Anthony Tognolo. Pasasalamat ni Sabrina F. Santillan, asin ni Jomel Ibareta and Fatima May Soto. Special na intention for good health for Irene, kagadan kang Missing Bird family. Special na intention ni Judith Alauren. For dentistry licensure exam takers,
kang Amec College of Dentistry, for healing in good health of Leo Abisado, kang Abisado family, for successful medical procedure and good lab test results ni Alice Ibo and family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Sa kalag ni Lucilo Asin Sigundina, kahagadan ni J. Ramirez and family. Sa kalag ni Beda, kahagadan ni Noni Nacion and family. And for all souls in purgatory, kahagadan ni Joey and RB.
Sa liwat po, Diyos maray na aga sa indugabos mga tugang ko kay Kristo. Ngunyan, Webes sa ikapat na simana pakapasko. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos asin awito ng awit sa pagpuon. Madyaman kami sa kagurangan, kita sa iyang manman. Inabot ating banal, inipon kalis sa Diyos na sa Panginoon. Good morning. Good morning to Father. Igrita daw sa tuya kataid na good morning. Sarong komunidad na good ang morning. Kita ko niya nagkakatiripon sa pag-umaw asin pagpasalamat sa satuyang kagurangnan. Sa ngaran ka na ma, kan aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa saimo Aldaw na Espiritu. Webes, kita sarong komunidad, nagkakatiripon sa pag-umaw, pagtaong kontra, asin paghagad kan tabang asin pamibi kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Kaya tanganing kita na uyadig di magkanigong magselebrar, kaya inig mga banal na misteryo sa tuya ng rumdumon, asin pagsulsulan, an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ako, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Nanay na Virhen, sa kapos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangan ng Diyos. Paherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa toong mga kasalan na sindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kristo, bahera ka. Kristo, bahera ka. Kagurangan, bahera ka. Kagurangan, bahera ka. Mamimpi kita. O Diyos, na naghusay kan natura nin tao, nalabi pa sa dignidad kan enot na kapag-arakian, hilngaan da masabing sakramento nin sa imong kabanalan, tanganing ang mga pinagkanigo mong baguhon, hulikan misteryo nin pagkamundag liwat, padanayon mo sa mga balaog kan sa imong daing sagkod na biyaya asin bendisyon. Huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Si Pablo asin ang sa iyang mga kairiba, nagsakay sa Paphos asin nakaabot sa Perga, sa Pamphylia. Duman binayaan sinda ni Juan, ta nagbalik sa Jerusalem. Hali sa Perga, nagdago sinda sa Antioquia, sa Pisidia. Kanaal daw na Sabado, naglaog sinda sa sinagogo asin nagtukaw. Pagkatapos pagbasa kan tugon, asin kan mga propeta, kinaulay sinda kan mga puon sa sinagoga. Mga tugang, kung buot kamong magtaram, ni nagkapirang tataramon sa paghulit sa banwaan, magtaram kamo. Si Pablo nagtindog,
Pinasabot sinda na mag-alo asin nagsabi, mga Israelita, asin kamo na may pagkatakot sa Diyos, maghimati kamo. Ang Diyos kan banwaan in Israel, iyo ang nagpili sa satong mga magurang. Pinadakol ang banwaan na iyan, kan sinda mga dayuhan duman sa Ehipto. Sa bagsikan sa iyang mapangyaring takyag, kinuha niya sinda sa Ehipto. Sa laog nin 40 taon, tinios niya sinda duman sa lantad. Pinuho niya 7 banwaan sa daga nin Kanaan, asin pinag-iriras niya sa inda ang daga. Sa laog nin 4 na gatos, may 50 taon. Dangan, mga hukom ibinugdak niya na magsakop sa inda, sagkod sa panahon ni Propeta Samuel. Sarong hade hinagad ninda, asin itinaon nin Diyos sa inda si Saul, aki ni Kis, sa tribo ni Benjamin, na naghadi 40 taon. Hinali asin isinangle na hadi si David. David sa iya sinabi ining kaumawan, pinili ko si David, aki ni Hese, lalaking uyon sa puso ko, o tubon niya ang gabos na ipinagbubuot ko sa iya. Susog sa panuga, sa iyang kapag-arkian, kinuanin Diyos ang sarong paratubos para sa Israel. Si Jesus. Bago siya dumatong, itinukdo ni Juan sa bilog na Israel ang sarong bunyag, tanganing sinda magsulsol. Asin kan si Juan harinin niyang magadan, nagsabi, si Isay ako sa paghuna nindo, iyan bako ako. Hilingan nindo takasunod ko madatong, ansaro na dai ako maninigo, na maghubad kan sa iyang mga sandalyas. An tataramon kan kagurangna. Salamat sa Diyos. Sagod pa man pag-aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan. Sagkod pa man pag-aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan. An karahayan nin kagurangnan, aawiton ko sagod pa man. Sa gabos na pag-arakian, iuusik ko an sa iyang pagkaherak. Ini an aram ko. An sa iyang pagkamuot nagdadanay sagod pa man. An sa iyang katotoohan nagdadanay sa kalangitan. Sagkod pa man pag-aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan. Pinili ko si David na sakong surugoon. Linahidan ko siya kan sa kuyang banal na olyo. Tanganing ang sakong kamot, magdanay sa iya. Ang sakong takyag, danay na magparigon sa iya. Sagkod pa man pag-aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan. Ang sakong katotoohan asin pagkaherak mapapasa iya. Asin hulikan sakong ngaran, siya mapapalangkaw, papalahang kahon. Asin maapod siya sako, ika ang sakuyang ama, sakong Diyos, ang gapo nin sakuyang kaligtasan. Sagkod pa man pag-aawiton ko ang karahayan nin kagurangnan. Ipagrokyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw, kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagtaram, totoong sinasabi ko sa Indo, daing surugoon na urog sa iyang kagurangnan, daing sinugo na urog sa nagsugo. Kung nasasabutan anindo ang mga bagay na inipaladan kamo kung gibuhon nindo. Daya ko nagtataram dapit sa indo gabos, midbid ko an sakong mga pinili, alagad kaipuhan na mautob ang kasuratan. Ang nakikikakan sa sakuyang lamesa matumang sako. Ini sinasabi ko sa indo ngunyan, bago mangyari, tanganing kung mangyari, magtubod kamo na ako siya. Totoong sinasabi ko sa indo, ang minaako,
Sa susuguon ko, minaako sa ko, asin minaako sa ko, minaako sa nagsugo sa ko. Matugang marahay na bareta kan kakurangan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good morning! Kahiling na po kamunin sarong tao na may halangkaw na katungdan, respetado sa komunidad, na naagihan nindo dyan, naninigid, nagigibonin sarong, o sabihin ta kapitan, kan barangay, o nahiling ta, iyo ang naglilinig dyan sa palibot, o si mayor, o si gob. Nakahiling na po, kamo rin siring kayo na tao. Ang tendensya ta, ako nga ni, na-experience ang kuminsan, nahiling sa na akong nagkaput kisamod, aagawon sa kuya. Ay, Father, kami na kaiya. Dakol kayan sa simbahan, kasiring kayan, may mga direktor, titulado, may mga halangkaw na ranggo, asin posisyon, asin nagigibonin mga bagay na sabihon ta bagay nin paglingkod. We usually react day na po kayan, kami na kayan. Di baga sa simbahan, may mga sa choir, may mga halangkaw ang posisyon, sa kolektora, o sa lay minister, sa lector. Ang usual tendency, bae na po kayan, kami na kayan, because we expect them to be served rather than serve. Di ba? Ang tigi-expect na sinda ang pigsusunod ta, piglilingkodan ta, bako sinda ang naglilingkod sa to. Ang siring kaiyan na ideya o sitwasyon, binago po yan kan sa tuyang kakurangan, kan siya mismo, nahiling ta, asin naaraman ta na siya naghanaw kan bitis kan sa iyang mga disipulos, gawi nin kapakumbabaan, gawi nin paglingkod, na igwa nin pagkamuot. Ginibo ini kan kagurangnan, bako tanganing mag-agaw nin atensyon, bako tanganing maging popular, arog kaniba, totoo, nagtatabang, naglilingkod, pero sa likod kaiyan, naka-video, naka-post sa Facebook, tanganing mag-viral and trending. Isipon mo ngaya, si Gob, isipon mo, si Mayor, nahiling ni, na nanighid sa atubang kang Ayala Malls, nag-trending, nag-viral, just to be popular, just to attract the attention or approval of people. Ang sa to kakurangnan, nagibo po kainin, paghanaw, paglingkod, tanganing ipahiling niya sa lambang saro sa tuya, ang mga importanteng bagay sa buhay. Enot, ang kapakumbabaan. Kaipuhan tang magpakumbaba. Ang kapakumbabaan ba is not thinking less of ourselves, but it is about choosing not to place ourselves above others. Iyan ang kapakumbabaan. Nata daw tapag habang naglalangkaw ang katayuan, ang posisyon, nawawara naman minsan sa tuyaan, kapakumbabaan. Asin, pagmalasakit sa kapwa. Bakong iyo, habang naglalangkaw, kay ito ngayon, bako pangayayan kapitan, simple kung sa nga ang buhay kayo. Pero ngunyan ngayang kapitan, taas noo kahit kanino. Yeah. Tangad na maglakaw. Kang ma-eleksyon, gabustig abrasa. All smile sa gabos na nasa sa bata. Pero kang nakuana sa posisyon, taas noo kahit kanino. Yeah. So, ang kapakumbabaan, saro kan mga valores na tigahagan po sa tuya. Sa tuya pong paglingkod. Hindi kailangang laging tayo ang bida
sa buhay na ini. Kay puhanta na magpakumbaba. Let us always trace back or go back kung saan man kita nang hali. Yan. Pwede, mayaman ka na ngunyan, titulado ka na ngunyan, may posisyon ka na ngunyan, pero saan ka hali? Yan. So kay puhantang magpakumbaba. O, ang iba, mapakumbaba, talagang maray nakaduko ngunyan habang nagsisermon ako. So tanda iyanin ka pakumbabaan, nagtuturog sa misa. Ikadua, paglingkod. Paglingkod. Ang gabos na itinao sa tuyang biyaya kan mahal na Diyos, dapat gamiton niya to sa paglingkod sa satuyang kapwa. And this service should not be selective. Bako tigpipili sila ang dapat paglingkodan. Bako sana kung noarin konbinyente, asin bako sana para sa mga taong gusto ta na paglingkodan. At sa tuyang kagurangan, ipinahiling sa to na ang paglingkod is not selective. Yan. Taan tunay da ang paglingkod, daing VIP section. Yan. Kung naglilingkod, itinataoy ni para sa gabos. As in ultimo, iyo ang manungod na tinutuklo kay ni sa tuya, iyo ang manungod po sa pagkamuot. Ang pagkamuot, bako sa lang sa tataramon. Kundi dapat ini-ekspresar sa gibo. Dakulon kaya minsan sa tuya, gabos sa natataramon, lalo pag ma-eleksyon o ma-eleksyon na naman kung madagos ko niya na Nobyembre, ipanugaan kan gabos, ang tawo, bako. Pero mayo nin pagkamuot, pag-abot kan panahon, dahil na nahihiling po sa aksyon, pagyao na sa posisyon, mali-maletang kwarta na, ang tiga-asikaso. O, pag nagkadarakop, habo na magturuga, habo na paburuksan. So, warang pagkamuot. So, kunyan daw na aldaw, pag uli ta, pag-agi mo dyan pauli sa harong, o magsakay ka man ng jeep, pasiring ka sa trabaho, do one act of service. A hidden one. Da inahihiling, not for recognition. Bako ta, gusto tang mahiling, o mamidbidan kan tao. Arugon ta daw ang sa tuyang kagurangan, sa sayang paglingkod, na andara niya, planggana, asin pitsil nin tubig, kasabay na ang tuwalya, na naghanaw sa bitis kan sa iyang mga disipulos. Iyan ang magayulon na imahen kan paglingkod na dapat igwa kita. Let us serve with humility and let us serve out of love, because it is then that we become loving, humble servants of God, just like Jesus. Amen? Sagaran ka na maaki as in Espiritu Santo. Amen. Blessed are you, Lord, head of all nations, even as we have this bread of all nations. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinat sa indong atang, maako manlugod,
kan Dios sa mga makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, umitaas lugod pasirig sa imon sa mong mga pamibi kaiba kan mga pagdulot din mga sakripisyo, tanganing kaming nalinigan kan sa imong karahayan, maandam kan mga sakramento, linda kulang kabanalan, huli ki Kristo, da sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Hulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago, asin ang karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo ki Kristo. Kaya, sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na virtudes asin ang mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang gadan panal, murabo din kabos na kapanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanamon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo, siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kainitay sa kuyang hawak na idodolot para sa ido. Siringman, pakapamanggi, pagkuan man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom, kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabulosan para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdato. kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ni buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagtaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum magkagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkabuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos na mimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen na ina ka Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagporan, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos, nakagalangan,
asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan, kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan baugbang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imbong simbahan. Warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuya nangon niya naihira sa lambang saro, an inako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos. Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, taawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Napadigdi sa kinaban, bako tanganing paglingkodan, kundi tanganing maglingkod. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magdaram ka sana asin ang sakong kalag maoomayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Just two of them. Maluhod po ang gabos. Prayer for the sick. Grant, Almighty and Eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. Mention a sick person who is dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, sagkon paman na sa pagkabuhay liwat ni Kristo nag-andam sa mo para sa buhay na daing kasagkoran. Padakula sa mo ang mga bunga kan sakramento kan Paskwa, asin panuonan sa mong mga puso, kan kusog na nakakaligtas nakakanon, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nag-abot po sa 20,576 pesos may 45 sentimos. Ang naambag niya to sa siring na oras ng misa, nag-abot po sa 2,204 pesos may 50 sentimos. Ang ikaduwang collection, nag-abot man po sa 6,128 pesos may 25 sentimos. Ang nakolekta niya to para sa bulan in Abril hali sa tada canisters, igwang total na 4,948 pesos. So mga nagbalikan sa indang mga canisters, pwede na po ko ahon sa opisina. Tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan in Mayo. Siring man sa mga masunod na simana, Mayo 4 sagkod 6, aldaw nin Lunes sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin 3 doong Masses for the Dead o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga pangaraning kalag na buot niya tong girumdumon. Maawat may man po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana, hali po sa mga may nasunod na mga anonymous, Sanribo, 900, asin apat na tig 500 pesos. Hali kay Carlos Sevilla, 1,400, IM 500 pesos, Lorely Sevilla, 400 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huling bendisyon. Salamat po sa inyo kabos na nagpartisipar sa misa, mga naglingkod sa misa na manlaylay na ministries. Thank you po. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon ang lugod kita gabos, ka Diyos na mamumuton, asin mahihirakon sa intercession, kan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, sangaran ka nama, kan aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Lakaw, sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. O San Judas Tadeo, pinsad buhay ni Jesus, sa samong paghilapuan,
Thank you po.